Kim był jeden z najbardziej tajemniczych dygnitarzy III Rzeszy Niemieckiej? Czy z Adolfem Hitlerem łączyło go coś więcej niż przyjaźń? Dlaczego zastępca Führera w 1941 roku wsiadł do samolotu i samotnie, nie mówiąc nikomu, odleciał w kierunku Wielkiej Brytanii? Na te i pozostałe pytania odpowiedzi znajdą Państwo w najnowszej biografii Rudolfa Hessa. Autorem nowo wydanej biografii Rudolfa Hessa jest Pierre Cerf, absolwent Instytutu Nauk Politycznych w Paryżu, specjalista w dziedzinie obronności, wieloletni wykładowca Paryskiej Szkoły Wojskowej, mający również związek z Instytutem Wyższych Studiów Obrony Narodowej. Jak więc widzimy, autor nie jest zawodowym historykiem, co na szczęście w tym przypadku nie oznacza, że przed napisaniem biografii Rudolfa Hessa nie miał do czynienia z pisarstwem historycznym. Wręcz przeciwnie, w jego dorobku możemy odnaleźć kilkanaście książek związanych i poświęconych historii XX wieku. Zainteresowania doprowadziły go do podjęcia trudnego zadania, jakim było stworzenie biografii jednego z najbardziej tajemniczych dygnitarzy III Rzeszy Niemieckiej, czyli Rudolfa Hessa, najwierniejszego wyznawcy Adolfa Hitlera, jego prawej ręki, który niespodziewanie 10 maja 1941 roku wsiadł do samolotu i odleciał samotnie do Szkocji. Napisanie takiej książki nie było proste, co wynika przede wszystkim z bardzo zagmatwanej, trudnej biografii człowieka, któremu ta książka została poświęcona. Ale sama książka Pierre'a Cerfa jest również pionierska, ponieważ jak sam autor wspomina, na rynku francuskim jak dotąd nie ukazała się prawdziwa biografia Rudolfa Hessa. Długoletnia i wymagająca praca zaowocowała wydaniem w 2019 roku francuskojęzycznej biografii Rudolfa Hessa. 2 lata później, 23 listopada 2021 roku, książka ta, nakładem wydawnictwa Pruszyński i Spółka, ukazała się w Polsce pod tytułem Rudolf Hess, fanatyczny wyznawca. Samo wydanie książki o tej tematyce nie jest dla wspomnianego wydawnictwa niczym niezwykłym. Wręcz przeciwnie, biografia Rudolfa Hessa jest kolejnym elementem historycznej serii zatytułowanej Oblicza zła, w której to ukazało się już 12 biografii poświęconych dyktatorom i zbrodniarzom z XX wieku. Po biografiach Hitlera, Bormana, Himmlera czy Goebbelsa długo czekano na to, aż wreszcie pojawi się biografia Rudolfa Hessa. Okładka książki jest zaprojektowana podobnie dla całej serii. Dominująca czarno-biała fotografia bohatera biografii, a obok przykuwające oczy nazwisko, poziomo skierowane względem sylwetki Rudolfa Hessa. Złote litery doskonale korespondują ze światłem, nadając książce elegancki wygląd. Doskonale zaprojektowana okładka skrywa w sobie 500-stronicowy tekst, który poza właściwą biografią, podzieloną na 5 części, posiada słowo wstępne, prolog, podsumowanie, bardzo wartościowy aneks, podziękowania, indeks, wykaz źródeł i całkiem bogatą bibliografią. Dzieło francuskiego pisarza okazuje się niezwykle cennym ze względu na dobór źródeł, tak przez nową analizę tych powszechnie znanych, jak przede wszystkim poprzez uwzględnienie najnowszych, pochodzących z otwartych brytyjskich archiwów w 2017 i w 2019 roku. Pozwoliło to autorowi na podjęcie skutecznej walki z narosłymi przez lata w literaturze, prasie i opowieściach przeinaczeniach, mitach i legendach poświęconych Rudolfowi Hessowi. W przypadku tej książki należy również uwzględnić doskonały język, jakim biografia jest napisana. O ile ciężko mi ocenić francuską wersję, o tyle po francusku muszę powiedzieć chapeau bas dla pani Krystyny Szerzyńskiej-Maćkowiak, która podjęła się niełatwego zadania tłumaczenia tekstu. Oczywiście nie oceniam tego jako filolog, lecz jako czytelnik i historyk, któremu książkę tę czytało się bardzo swobodnie, mimo ekstremalnie trudnego tematu. Warto również zauważyć, że mimo bogatego aparatu naukowego, książka jest napisana w sposób popularno-naukowy, co w tym przypadku postrzegam jako atut. Niekiedy zdarzają się trudniejsze momenty, w których czytelnik zostaje rzucony w wir bardzo skomplikowanej historii z wieloma nazwiskami, niejasnymi sytuacjami, domysłami, lecz wszystko to zostaje starannie wytłumaczone przez francuskiego pisarza, który dla ułatwienia fabularyzuje narrację, czyniąc ją zdecydowanie bardziej przyswajalną. Warto również zauważyć, co przy okazji jest bardzo ciekawym zabiegiem, że tłem dla wszelkich rozważań autora są relacje, jakie łączyły Rudolfa Hessa z Adolfem Hitlerem, co przede wszystkim ma ułatwiać przybliżenie biografii i motywów, jakie kierowały zastępcą Führera.
Relacje, podkreślmy to, niezwykle trudne, zawiłe i jak się okazuje bardzo kontrowersyjne, w których przoduje koronne zagadnienie, mianowicie domniemany homoseksualizm Rudolfa Hessa. I tutaj również Pierre Cerf wychodzi obronną ręką, analizując to zagadnienie z podziwu godnym profesjonalizmem, bez uciekania w tanie zagrywki czy bazowania na sensacji. Poza tą najbardziej emocjonującą kwestią, autor przekonywująco podkreśla nam wpływ, jaki miały na siebie obie postacie, szczególnie w pierwszym etapie ich znajomości. Sam obraz Rudolfa Hessa najlepiej oddaje pewien cytat z tej książki. W brunatnej burce ten zadumany mężczyzna wyglądał niczym mnich snujący się po cichych ogrodach cysterskiego opactwa. Lecz jego Bóg nazywał się Hitler, a on należał do grona jego pierwszych uczniów. Był po trosze świętym Piotrem, po trosze świętym Pawłem Führera. Jego katechizm to Mein Kampf. Szatan, którego pragnął zniszczyć, to judeo-bolszewizm. Cechowała go skłonność do rozmyślań, jednak nie wtedy, kiedy trzeba było pleść wieńce laurowe dla Boga żywego. Urzeczony włoskim modelem Duce, ukuł i jako pierwszy zaczął używać zwrotu Mein Führer, mój wódz, mój mistrz, mówiąc o Hitlerze. Podkreślenie znaczenia tych relacji okazuje się kluczowe dla zrozumienia najważniejszego chyba aspektu biografii Rudolfa Hessa, mianowicie jego szalonego lotu do Szkocji w celu nawiązania kontaktu z Brytyjczykami. Do dzisiaj historia ta stanowi jedną z największych tajemnic II wojny światowej. Oficjalnie Hitler, którego informacja ta całkowicie wyprowadziła z równowagi, odciął się od całej sprawy, a Hessa nazwano szaleńcem i chciano wymazać z kart historii III Rzeszy. Oczywiście bezskutecznie. Sytuacja wokół Hessa była bardzo skomplikowana, co pogłębiało się wraz z zaangażowaniem się w jego sprawę kolejnych mocarstw. Było to szczególnie zauważalne podczas procesu norymberskiego, jak i później, gdy Rudolf Hess odsiadywał swój wyrok w więzieniu w Spandau. W tym również przypadku wnikliwy Pierre Cerf stara się przed nami odkryć nowe szczegóły przybliżające do prawdy. Wreszcie autor stara się odpowiedzieć na jedno z najważniejszych pytań, jak zrozumieć, że Rudolfa Hessa, który wyleciał z Rzeszy już w 1941 roku, skazano aż na dożywocie i trzymano pod ścisłą obserwacją przez długie lata jako jedynego więźnia, podczas gdy Alberta Speera, jednego z największych akolitów Hitlera, który był współodpowiedzialny za zagładę Żydów, skazano zaledwie na 20 lat. Nie mówiąc już o innych zbrodniarzach, również skazanych na dożywocie, a mimo to na przestrzeni lat wypuszczanych z więzienia w Spandau. Poza jednym, Rudolfem Hessem, który swój wyrok odsiadywał do 1987 roku, czyli do roku, w którym popełnił samobójstwo. Książka Pierre'a Cerfa jest pozycją obowiązkową dla każdego, kto pragnie zgłębić niezwykle tajemniczą biografię jednej z najważniejszych postaci w historii II wojny światowej. Doskonały język, rzetelnie dobrane źródła i zgromadzenie odpowiedniej literatury, a przy okazji korzystanie z pomocy takich specjalistów jak na przykład grafolodzy powoduje, że otrzymujemy biografię kompletną, w całym znaczeniu tego słowa. Świetny warsztat, zarówno pisarski, jak i naukowy, wpływają na bardzo wysoką ocenę dla tej książki. Pozytywne odczucia wzmacnia również fakt, że autor postanowił nie opierać się na tanich chwytach i sensacjach, o czym wielokrotnie już wspominałem. Warty podkreślenia jest również układ książki. Krótkie, ale treściwe rozdziały nadają czytaniu dużej dynamiki, dzięki której czytelnik z łatwością pokonuje 500-stronicowy tekst. Warto również pochwalić prace redakcyjne. Poza przepisami stworzonymi przez samego autora odnajdujemy również te sporządzone przez tłumaczkę oraz grono redakcyjne, którzy to wyjaśniają nam nie do końca jasne kwestie, powodując, że sama lektura jest dużo prostsza, dużo bardziej przejrzysta, a tekst staje się dużo bardziej zrozumiały. Jedynym, czego wyraźnie mi brakowało w tej książce, to fotografie. O ile opisy autora są tak czytelne i plastyczne, że można niemal precyzyjnie wyobrazić sobie konkretne obrazy, to mimo wszystko bardzo chętnie skonfrontowałbym je ze zdjęciami. W tym konkretnym przypadku mogę jednak powiedzieć, że na szczęście żyjemy w dobie internetu, a wyszukanie takich fotografii nie należy do czynności trudnych. Podsumowując, książka pod tytułem Rudolf Hess. Fanatyczny wyznawca to książka, którą nie tylko warto, ale którą po prostu trzeba przeczytać. Gwarantuję Państwu, że nie pożałujecie ani jednej przeczytanej strony. Także nie przedłużając, książki w dłonie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Drodzy widzowie,
Po raz pierwszy w historii naszego kanału chcieliśmy zaprosić Was do udziału w konkursie, w którym będzie można wygrać 3 egzemplarze książki Rudolf Hess – Fanatyczny wyznawca. Nagroda jest ufundowana przez wydawnictwo Pruszyński Spółka, a żeby wygrać egzemplarz tej książki należy odwiedzić nasze media społecznościowe, przede wszystkim Facebooka i tam zapoznać się z zasadami konkursu. Zapraszamy. Dziękujemy wszystkim naszym patronom za wsparcie. W dzisiejszym odcinku pragniemy serdecznie pozdrowić panów Artura Kawalca, Piotra Luberę, Damiana Dziedzica, Huberta Kędziorka, Piotra Bulicę, Rudolfa Miczkę, Adriana Martynowicza oraz Michała Sapkę.